Azul, azul d rrbeḥ fell-awen, ɛeslama-nwen. Ass-agi di ɣur-i, ass-agi-ni ad wteɣ kan ad ɛeddiɣ, wellah ar helkeɣ, ur ken-ɛniɣ. Mais obligé ad kkreɣ ad sen-ssewweɣ. Dagi-ni xedmeɣ acu, tebɛet-iyi-d ad twalam acu ad nexdem. Dagi ṭṭfeɣ tabwaṭ n yaourt nature. Xedmeɣ-as taɣenǧawt tamecṭuḥt n la moutarde. Xedmeɣ-as taɣenǧawt, isem-is la sauce soja salée, win i tt-yesɛan, ticcert, après les épices. Xedmeɣ ciṭ n lkurkuma, ciṭ n lkuri, rniɣ-as ciṭ n zenjabil, ciṭ ituḥ ifelfel aberkan. Xedmeɣ-as lmeɛdnus, xedmeɣ-as zzit uzemmur i s-xedmeɣ dagi. Ḥawlet-as akken ciṭ n zzit uzemmur, semḥet-iyi, wellah ar gummaɣ ad d-neṭqeɣ, ur ken-ɛniɣ, teṭṭef-iyi tesfi deg uberdi. Ma nniɣ-awen tenɣa-yi, tenɣa-yi. Dagi-ni mariniɣ le poulet-nni, ad ǧǧiɣ-t, rriɣ-t s afrijidir, ur skiddibeɣ ara, xedmeɣ-t ṣṣbeḥ. Parce que kkreɣ-d ṣṣbeḥ, nekkaɣ-d ṣṣbeḥ, ad t-id-ssewweɣ, comme gummaɣ ad t-id-ssewweɣ. Rriɣ-t s afrijidir, almi d tameddit-agi-ni i yewwa, akka la tettwalim. Après, mi d tameddit, kkseɣ-d le poulet-nni, kkseɣ-d la marinade-nni akken le poulet, bac akken ad ɣ-d-yeggri ciṭuḥ-agi-ni. Tebɛet-iyi-d ad twalim acu ara s-xedmeɣ. Rniɣ-as dagi ciṭuḥ n waman. Rnut-as akkenni azal n lkas, azal n lkas n waman, ur ttagadet ara. Voilà. Bac akkenni ad yefsu cra yewwa di lfur. Ṭṭfeɣ-d abesbas akked d lbaṭaṭa. Ṭṭfeɣ abesbas akked lbaṭaṭa. Sɛeddaɣ-ten akk akkagi di la marinade-nni. Attan yeɛni d l'image ara iheddren. Rwit s ifettasen-nwen di leɛnaya-twen. Rwit kan, rwit kan tselkem. Aplaṭu-inu ṭṭfeɣ-d lebṣel. Walit amek i s-xedmeɣ. Gezmeɣ-t akk akka d amecṭuḥ, akken i wen-ihwa gezmet-t. Serseɣ-as sufella yakk lbaṭaṭa-nni akked, isem-is, akked lbesbas-nni. Ur yettfurun wala akkenni kan. Dagi ṭṭfeɣ-d tajilbant diɣ, rriɣ-tt akk ar la marinade-nni. Smareɣ-tt akk sufella. Walit amek. Rriɣ-as lemleḥ, ḥadret, ur ẓriɣ ara est-ce que udreɣ-t-id neɣ ala. Bien sûr, dagi tinna n lemleḥ fiḥel ma nuder-d. Lemleḥ, les gâteaux, diɣen tagi ma nxeddem les gâteaux, la vanille, wigini fiḥel ma nuttader-iten-id chaque fois. Ad ṭṭfeɣ imir tagi, ad s-xedmeɣ sufella, wellah ar gummaɣ ad neṭqeɣ, wellah lɛaḍim. Xedmeɣ-as sufella le poulet-nni. D ayagini i s-xedmeɣ. Imir n takit, ɣummeɣ, xedmeɣ-as le papier cuisson. Sebzgeɣ le papier cuisson, toujours le papier cuisson, sebzget-t. Serseɣ-as sufella, rniɣ-as le papier aluminium, rriɣ-t ar lfur. Zemreɣ ad wen-iniɣ, parce que lfur après, sneqseɣ-as ssaɛa lɛali. Ssaɛa lɛali, sneqseɣ-as. Yewwa s leɛqel-is, walit-tt amek i d-yeffeɣ. Ma nniɣ-awen yeffeɣ-d d ttewḥid, d ttewḥid. C'est juste kan après mi twalam yewwa, kkset-as aɣummu-nni bac ad d-yezwiɣ akkagi sufella irkelli. Ihi, wen-iniɣ tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen, di leɛnaya-twen ǧǧet-aɣ-d commentaire abaḥan, dɛut-iyi kan s ccfa, ternum-iyi-d, isem-is, partagit-aɣ les vidéos, ǧǧet-iyi-d j'aime di leɛnaya-twen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Hata la preuve, xas helkeɣ, aql-i kkreɣ-d ad ssewweɣ, yerna xedmeɣ-awen-d le montage, ad wen-d-serseɣ la vidéo. Tanemmirt-nwen s tussda, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ihi akka, ar la vidéo nniḍen, ncallah, ma yebɣa weḥnin.